Na! Let's go, Wolves! Let's go! Please, Ant-Man. Please, ibawi nyo ako sa Lakers. Mga animal yun. Raise to 10, tsaka match winner. Please, please, please. Walang yung Lakers yan. Ang lalamya. Tira, gusto. Depensa, ayaw. Randall, sa'yo na. Randall. Dug. Ano ba yan? Nakatira pa. Putang ina naman. Kukunin na lang eh. Walang pumupulot. Pati yata kayo. Malamya din ah. Nice one. Push mo. Dakdakan mo. Dakdakan mo. Putang ina yan. Ano ba yun? Jamal Animal. Rebound. Basket tayo. Bad start na oh. Sige na. Sa'yo na muna. Huwag ka na muna mamasa. Yan. Ah. Ayaw talaga nga ni. Huli. Bigay. Di Vincenzo. Foul. Walang foul yun? 3-2. Okay? Okay na yan. Chill lang pare. One stop at a time lang. Huwag kayo magmadali. Tapal. Tapal yan. Nice one. Nice. Mabisa yan si Kalbo sa ilalim. Hindi yan katulad ni Eton. Di Vincenzo. Bulturok sa tres ah. Op. Tapal. Ina 5-0 kay Joker lang ah. 5 points sila puro kay Joker ah. Isang tres nga pang all. Isang tres pang all. Ano ba yun? Hala! Utang ina naman ang lalamya. Double. Nice one. Buti na lang. Turnover din. Nangyari sa Wolves. Basket tayo. Isang tres pang all. Edwards. Yan! Yan! All 5. Ganyan. Bigyan nyo akong isang one stop. Jamal. Naku. Walang ya talaga to si Jamal eh. Kahit kailan talaga to. Isa pa, Edwards. Back to back 3. Sa pantres. Randall, 4-3. Ang ina mo, Randall. Baka gusto mo sungalaksak naman. Pag Lakers kalaban mo, ang lakas mo sa loob. Huwag yung papatresin, ha? Uy. Yung papatresin. Naku! Buti na lang, awkward yung tira. Ant-Man, isang tres nga, Ant-Man. Panlamang. Yan! Yan! It's even! Okay, isang one-stop naman, mga pare. Isang one-stop naman. Pwedeng steal. Steal yan. Good day. Hop, uli. Amen. Nice! Okay. Cash out na. Oras na para kumash out. Oh! Turnover! Ano ba yun? Turnover? Ang dami kagad turnover. Sablay mo isa, Joker. Sablay. Baka sumablay po siya. Joker, second throw. 9-8 na. Isang basket na lang, please. Dos lang, please. Pambawi yan sa Lakers, oh. Randall, salaksak. Tetres na naman to si Di Vincenzo. Salaksak naman, Randall. Sabi ko na, tetres na naman, eh. Rebound. Nice, Rudy! Woo! Mabisa ka talagang kalbo ka. Rebound. O, diba? Basta kalbo talaga, mabisa eh. Buti na lang may kalbo kayong kakampi. Okay, match winner naman ha. Match winner, pare.